aram mo pag mga araw kaya na festival, syempre kaugma. Ang mga taong nagjaran dahil na hindi yan iniisip ang gusto ni kaya ninda mag-ugma, di ba? Which is si mga araw ta na mature na or something na open na sa... Ay, gusto mo sabi, ay grabe. Gusto mong sabihin si nagdurman dahil mature? Iyo! Ang sa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muing sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol maayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Alright, so binabati ko ang gabos na taga Calabanga. And then binabati ko ang gabos na mga taga-Gliliog Inambaga Marines Sur. Si Ikos May Siging Ngayaw. Asin sa ang mga paraikit dyan, ninihog. Asin yan, ko pa. Dagos Tabe sa Taga Bicol Podcast. Episode 92. Si Ramsa na. Idos. 92. Uy, idos kita mo na episode. Alright, ang tataramong tangon niyan na aldaw. Iyo ang, aram nindo ang utan. Utan. Anong utan? Garo bastos. Ayo, garo piling ko bastos yan. Iba ko siyang ututan. Di ko aram kung ginagamit siya sa Bicol Naga or ano. Pero sa South ni Cam Bicol, like Sorsogon, Masbate, utan means gulay na ginataan. Utan, parang ginataan. Ano? Putan? Putan o utan? Utan sana. Utan. Bakong ututan. Ano, so, utan. shout out sa mga listeners dyan taga Sorsogon or Masbate. Sa'yo mo rin ako Sagong ko. Utan. Gulay na utan. Ibig sabihin, gulay na ginataan. Utan na natong. Ginatan. Pero ang natong baga, ang luto mo lang talaga kayo is ginatan. O, hindi ka, sinasawag yun sa sinabawan. Si Ugbos. Ugbos, Oo, itong tiglimunsituhan na tiglimunsituhan na... Dayan, aram ni Elta. Rich kid yan si El. Ayo. Dayan, balik na naman kita sa episode 91. No? Masira mo niyan. Actually, masira mo na yung pampahingaw kapag nag-iinom ka. Tapos the next day, yan ang lulutuin mo. Talagang masusupog ang suka mo, tas sardinas ang niluluwas. Susundutan ng sardinas. So, utan. Sardinas lang. So, pwede siyang gamitan ng utan na utan na langka. Utan is means ginataan. So, whatever naluto, basta may gata, yung pwedeng utan. Sige daw, use in the sentence daw. Dapat si accent man kang Masbate or Sorsogon. Hindi man ako pinangaki duman. Ay, nakagam ka yung taga Masbate. Siyempre, very, hindi man kami masyadong adaptive, pero try ko. Garong masira maggulay na utan ngunyan. Ginanutan. Ginanutan. Ako, gibuong kong sentence. Sige daw. Uy, si utan mo, bayaran mo. Uy, pwede baga utan mo, di ba? Kung baga tinawan mo ning katay ning harong na utan, di ba? Dapat tawan man siya ning balik. Utan. Si Tupperware dahil pa nagkakabalik, di ba? Ay nako. Pero masiramon ng ulay ngunyan. Ayo, gulay na lang ka. Anong namimiss mong gulay? Natong. Hindi ka nakakalutong natong dyan? Nagluluto. Nakakaluto ko lang. Namimiss ko lang kasi luto ni mamang natong. Naara mo tong baho na siyang gata, nagmamantika na. Wow. Di magbakal ka na lang ng lana. Tapos ibuntog ko sino. Prituhon mo sinato. Diba? Tapos si taba na nagruluwasan si taba. Sa kada iinig ni ang natong sa ibang bansa kasi garo kay puning dakol na guta. Iba kaya ang guta digdi. Dry. Ang araw kang guta sa tuya na talagang nagmamantika pag na-in mo. May naano man ako, nabakal ako ng gata, nasa pouch siya. Masiram siya. Garo itong bagong inot na puga pala. Inot na puga. Yeah. Ika El, anong namimiss mong gulay? Gabos.
Eyo. Kasi inot na inot mayo kaming digdi, Filipino store or Asian store na talagang saka mayo kaming Filipino restaurants digdi. Seryoso? As in mayo. Ano, tugdok na kita dyan? Aram mong pinakaharani, Las Vegas. Eyo. Pinakaharani na yan sa Ano ang masarap ni Las Vegas o Arizona? pero ang oras sa Indo, 'di ba sa Indo 13 hours? Oo. Pero sa Vegas. Ang Vegas 8 hours lang. Di yun ang pinakaharani. Iyo. Sa Dallas Mayo. Sa Dallas. Garo ka nagpa-Manila, nagbiyayag pa Manila para lang pansit canton. Uy, may sa Amerika itong inaapod na Wii. Promote na lang ang Wii. Daw kita man binabayadan. Pero very convenient siya. Si binakal ko dumanatang-lad. Pwede? Nagtubo si tanglad na binakal ko. Di tinanom ko, di mas magdakol. Talaga ba? Pwede, uguyan ka, digdisa mo? Anong spelling? Wii. W-E-E. W-E-E. Wii. Baka yan, siguro sinagibo kang yan, store niya yan. Siguro, Diamond Seryoso. Wii. Di nga. Kaya yan. Kaya garo man lang pag-uulain tamo niyan sa Barreta! Musa! Sang. Isangsang mo ang Barreta. Alright, dahil pinag-uulain ta ang gulay, so very related ang magiging topic tamo niyan. Sobra. Manunungod sa Kaugma Festival. Dakulon daw dyan na gulay sa Kaugma. Tama. I-connect mo daw. Ha? I-connect mo daw. Sige daw. Ang gulay sa Kaugma. Iyo gula. Pag pirmi kang nagugulay, lalo na pag may kaugma, pangrururlayahong ka. Ayaw. So, ang joke niya daw, pag may kaugma da, tapos may gulay, mangruluya ka. Ngiritan ta! Isang bagsak! Ano kasi, di ba, pag kaugmango niyan sa Bicol or sa Camarines Sur. Mm-hmm. And then, as far as I know, nagkakaigwaning festival or nagkakaigwaning kapistahan ng sarong lugar, it's because of their founding anniversary. Tama ba? Mm-hmm. Yeah. Pero, di ba, ang Naga, di ba, iba man ang charter anniversary nila? Kasi, iba man ang Naga City sa Camsur. O, tayo may dapat ang Peña Francia Festival, dapat ginigibo sa charter anniversary. Bako man founding anniversary ang Peña Francia. Mm-mm. Nagse-celebrate yung Peña Francia to commemorate itong devotion kay Ina. Tama. O, naging festival siya. Sa pagkakaintindi mo, anong festival? Celebration. Ning? Mm-hmm. Ning event. Diba, every year. Alimbawa, first Peña Francia Festival. So, every year, celebration of event. Ayo. Pag di ba pag festival, igwang handaan. Siyempre, aram na. Ayo. Mga paradula. Uy, grabe. Gibo mo or di ka Dahil kami naghahanda. Pero nakikidula ka. Sa birthday yan. Kael, sanay ka ba? Na makidula sa piyesta? Iyo. Ay, may hilo na. Dahil actually, bako man sa gabos na piyestahan. Itong, kung sain talaga especially pag sa buhi, kasi dakulon si Lola, dati tatong aki pa kami kato, si Lola ko kaya dakulon kabisto sa buhi. Pati relatives, mga arog kayan. Tapos pinapadara ka mong plastic. As in, grabe naman. Dahil lamang dakulon ng harong, ang duman kasi dakulon ng harong na nilalaog, tiglalaogan mi, gabusto, bistado ni Lola ko. Oh? So kami man, gabus na harong, sabi ni Lola ko, dikit lang daang kakanon, kasi dakulon daang harong nadudumanan. So, kada dapat... Sulit ang pangsay. Na-imagine ko lugod. Guro naglalakaw si Lola mo sa barangay. Yaong ka mo sa likod niya. Sarunudan na. Daiman. Lang kami na to. Si Lola ko, tas kami lang na duwang magtugang. Duwa ka mo. Ayo. Tapos ang nangyari kaya, sasabihan kami kayo pirmi na, dikit lang kakanon, kasi dakulon ang harong na dudumanan. Paano sa balyong harong, mayong markon? Yan nga Aragan kikibon ni Lola niya.
bistado ko ang harong na yan. Magbisa ka. Bisa ka. Yung nga ni, Tapapalagon ka kaya? mayari, may gurang na ano kay lola ko. Tas masabihin si lola ko, bisa ka mo, magbisa ka mo. Iyo. Di Iyo. ka pa man nag-udo-udo haling pista. Dai. Ibig So, sabihin, malinig. So, iyo. Malay mo, nagharalo, di ba? Sagno. Hindi ako comfortable sa Pag nagkipistahan kaya kami, duman kami sa inot. Pako kami duman sa pabanggi na. Duman ka sa lunchtime, Iyo. Food Bagong safety. luto. Iyo, bagong luto gabos. Bagong luto, tatigluto yan yung alas 4 ring magaw. Iyo. Iyo, Sinap na. Tapos Tama. manggiba. Kami pag naghahanda kaming piyesta, sabihin na lang pinakabonggang piyestang na nahanda mi. Kang dati. 2 days pa lang, May dinuguan na kamo. may kami ning di ba? May sarili kaya kaming ning mga biik. Wow. Oh. Yan, may sarili Si kaya kami urig-urig. talaga. Kutsinilyo. Mga yan. So, ang binubunok mi dati kay duwa. Uy, wow. Dati Bagugon. Tapos, di ba, gagano na sa Tapos, buray, duwang aldaw kami kaya dinuguan muna. Duwang aldaw bago magpune ang piyestahan eh. So, Iyo. ang nangyari kayan, duwang aldaw kami dinugan. Shit! Tapos sa bisperas, yaon na maarabot si mga kapirinsanan ni uncle ko, mga arkoyan, mga pamangkin ni lola ko, mga arkoyan. Tapos matarabang yan, dakulo yan. Iyo. As in, tapos yung mga yan, syempre, dahil man yan naghahagad ng kwarta as bayad. Ang hinahagad kayan, karne, as bayad. Oh. Kami ka to, pinapadarahan lang ni Lola mani. As in, Ito bagang maning coated ng sugar. Ayun, masiraw yan. Masiraw yan. Tapos syempre ba kay haloy, inang iniinot na tigluluto pag pipistahin. Actually, di ko araw kaniya, pag sa pestahan, di ko aram paano nagiging organize ang ninda, pag naghahanda sinda. Kasi bako man itong, mag-igdi ka daw pwedeng maghugas sa mo. Tradisyon. Tradisyon na. kasi yan. Kunyari, Oo. ako nagduman ako, kabis, sabintanan lang yan, magpinsan kita. Tas nagtabang ako sa imo. Kunyari, ako aram ko nang gigibuhong ko tolos. Garo, aram ko na kung sa ina ko. Kunyari, ako ang tagahugas ka mga plato. May Kumbaga kumbaga sa pamilya, garo may ka na, may pagkakakilanlan ka na ini si uncle mo, ang tagalutong angkulon mo. Ining saro mo, tinagulong dinuguan. Ining saro man na antihon mo, matibay ni maghugas sa pistahan. Yan. Ining saro, matibay tagapatos. Baga, may mga yan, may mga bisita baga kita minsan pag nagpipiesta na. Taga-Ibos. Yan, taga-Ibos, bisperas, di ba, ginigribo. Taga-Achara. Si Leche Plan. Saka mga habol kayan, itong mga angkulon mo, after kayan magruluto, yaon na dyan ang irinuman. Pero pag ang akapot ko duman is, kapag nagpipiesta ba sa Indo, saan ka man nagkukuha ang pondo? Kay mama, kay papa. Hindi. Halimbawa, kung si mama nindo, saan nagkukuha ang pondo sa mama mo panang panghanda ng piyesta? Hindi ko aram. Pinagtitipunan, inutang. Hindi ko aram. Titipunan ba yan? Siguro. For Kasi sure. yearly yan eh. Di ba yung kinukuha sa tax kang tao? Ika pa naman, may mga imbitaran kang mga bands. Yeah. Posibleng, Dakulang bands. Kaugma. Dakulang bands. Yeah, mga bands ay. Saka may pa siya, may legend pala sindang inibitaran, Apo Hiking Society o magkano na lang yan. Pero may ka mo, aware ka mo kung halimbawa sarong banda, pero ang binabayad duman. Kasi ang pagkaaram ko, remember mo itong sa Sorsogon na nagkaiguan ng issue. Itong sa Kamikaze ata, binayad ata mga Million ba? Wow, grabe. Tapos tayo nag-perform. Kasi Ito ba itong binastos quick recap lang kita. Ang nangyari ka to, gusto kaya
gusto ni Mayor magpa-picture si Kamikaze duman sa mga Burak. burak. Na may itong garo sa Cebu. Ito sa mga burak na blue, basta blue flowers to, garo blue something. Which is habok ang Kamikaze kasi gagamito ng picture ninda sa mga, for sure, gagamito ng picture ninda sa mga masunod na campaign. Habo nindang mabali sa politics. So, ang gusto lang ninda, itong mag-perform lang sinda. Garal ko yan. Saka nasa kontrata dato. Actually, ang Apo Hiking Society, buot ko tang mag-back out. Kasi gusto ni Gob mag-picture sa ibabaw kang wakeboard. Habang nagdadalagan. Hindi man. Pero ang pagkaaram ko kasi, siyempre, di ba dakulon pondo? And of course, saan kinuha ang pondo? Inang garo questions ko di ba? Kasi bilang sarong normal na na mamamayan kang sarong lugar, syempre hapoton mo, saan nagkukuha ng pondo? Syempre darakula yan, na banda. 'Di ba? Ba dahil mo yan pwedeng sabing hali sa bulsa kang sa inda. O di sa man dakino Aram mo pag mga araw kaya na festival, syempre kaugma. Ang mga taong nagjaran dahil iniindian iniisip ang gusto ni kaya ninda mag-ugma, di ba? Which is, si mga arog ta na open na mature na or something na open na sa... gusto mo ay grabe. Gusto mong sabihin si nagduruman dahil mature? Iyo! Grabe. Talagang naghanap basher. Hindi man. So, as in, ang yan, for sure, dahil hindi naisip, siguro pwedeng maisip nilang ninda pag may nag-open ng topic niya araw kayan. Pero, mayong maisip kayan kung apirang ginastos or something, mayo. So, ang ko dumain, ang feeling ko kasi dumain is, di ba, kaugma, or in fact, it's a festival, or garo, syempre, pag, celebration kang founding anniversary, kang sarong lugar, o syempre, celebration kang sarong patron saints, or whatsoever. So, dapat, kung halimbawa araw ka ayan, kung kaugma, it's more on about Camarines Sur. Dapat they give ways to more local artists, local talents and local artists, 'di ba? Dapat yes. Dapat tig-guest ninda si mga vloggers diyan sa sa Bicol. Yung mga tama. Kasi remember mo 'di ba kang ang pagkakaintindi ko or based on my own experience, kapag nasa ibang lugar ka baga, halimbawa nasa ibang bansa ka na, pag nakakaigwas ninda ng festival, ma-notice mo, di ba, garo ang mga guest ninda is mga local artist. Di ba? Garo tigpo-promote ninda si mga local delicacies, si local na mga products or whatsoever. Pero daw ka. Ang ipopromote dyan, tulipan. Yarn. Daiwa. Yarn na burak. Tulip na burak. Ay, tulip na burak. Pero ang pagkaaram ko kasi dumain, may nahiling ako dumaning post sa Facebook. Nag-uli. Sabi, wala ko halik ka ngayon kaugma. Tano ka ngayon Tano ka ngayon malungkot. Tangay na kang rusdot. Sabi, kaugma. Kainggit ba ga to? Dahil, kauyam. Ayun. Ikaw, anong side mo dumain? Or for your based on your own opinion, ano ang pagkakaintindi mo or ano ang insights mo duman sa nahiling mong video? Si ba ako? Si El? Ikaw na muna, top. Well, duman sa nahiling kong video, kumaga, siguro di siya arog ka to ka suitable sa entertainment na nangyayari during that situation. Kasi, ginibo tong event na to buho man para sa inda I mean, kung yan ang talagang purpose ninda is to entertain the constituent of the province, okay man to. Pero doing the act of PDA, medyo off na siya sa sitwasyon na dapat ang mas tinataon nindang entertainment si tao. 'Di ba? Like ang ibang artista pag nag-show baga, nagkukuha ng guest or ning nagdadalan, i-entertain. Yung si Tinulip? Hindi Kumaga, nagkuha ng guest niya si Tinulip. Di ba? Swerte ho kung si Yasi, di ba? Di ba? Normally garag ka yan, di ba? Ikael? Actually, ako iba untang
So, siyempre, duman sa video mailing mo, mauyam ka talaga. Di ba? Inggit ka lang. Inggit ka lang kasi harayo ka sa ago mo. Kasi gabos kaya baga na tao, lalo na sa Pinas, conservative ang mga tao, di ba? Kaya, mauyam ka. Pero, di ta inisip, portion lang siya kang Kaugma Festival. Dakulaon sabihan tang dakulaon program. Mm-hmm. Portion lang to. So, tano ta mauya? Duman, ito kaya, inano lang ninda, binidyo lang ninda to. Sinangyaring ito lang to. Pero, di ka nag-ugma duman sa program ninda na kadakul-dakul na banda. Garo, dikit sadit lang to, pero ginibo ninda, pinadakula ninda si problema. Garo alog lang ngayon. Oo, pinadakula si issue na si Gob ngayon nagtulipan. Pero, syempre, si mga taong niya duman, like si Gob, di ba, you expect the governor to behave properly. Mm-hmm. Syempre, governor yan, di ba? Pero kung ibang tao ito, you might, di ba, bagaro, intindihan mo na lang kasi syempre, they're not expected to really portray that behavior. Pero, syempre, governor ka, di ba, public servant, you set an example on how you behave in the public. Tama. Yes, tama ka. Sa kasi, for me lang kasi is, garo, naka-live, naka-live telecast on Facebook. And then, syempre, may mga nagdadaralan man ng aking. And then, si cameraman pa, dapat sisihon ka to si cameraman to take focus. Kinukos. Ayo. Zoom in. Siguro, mafa-fire na to. Kung dahil niya man to zoom in, dahil man to magiging big issue. Kasi, kung totooson, si Hadukan talaga ninda. Garo, very mala-viva box na eh. Garo sabi nga ni katong gurang, putulon mo ang lubot, tanganing masupsup mo ang laman. Baga, kaning tabagwang. Di ba? Di ba? Puputulon mo si Purok ang tabagwang, tanganing masupsup mo ang laman. Nagkulog si Payo ko dumas. Dahil na-imagine ni El. Dahil mo na Ang kasi duman is, for me, in my own opinion lang kasi duman is, siguro may mga gurang dyan na ma-defend na okay lang ngayon or whatsoever. Pero kapag inibo, halimbawa kang aki mo, nakipagtulipan sa boyfriend ninda, sa atubangan mo, anong gigibuhon mo? Tama. Diba? Tano ka man nga naanggot, nakipagtulipan ako sa agam ko. Si Governor Lugot, si public official Lugot, na dahi ka naanggot, na dapat iyo maging panalmingan kang tao. Diyan na malawag si values, diba? Ayun. So ngunyan, ang topic tangon kasi is more on duman sa tulipan na to. Kasi day talaga ako makamove on duman eh. Kasi crush ko si Yasi. Uy, kasi ngunyan, si mga kabataan ngunyan, naintindihan to, aram mo naman, generation na ninda. Pero, si mga arugta na may edad na nasa tama ng pag-iisip, talaga kita, until now daw ako, conservative pananggad ako, garo maano ko, kaya nauyam ako duman sa video. Yes. Oh. Ano daw ang magiging insight? Ano daw magiging pag-intindi ka mga taong nagdaralan manunungod sa issue na to? Pinag-ulayan mo lang kung ano mga insights mo, kung ano mga sinasabi mo, dahil may sinasabi na kamo, iyo man ang tubo nindo, kamo naman ang bahala sa sariling dong pagproseso. Yeah. Sabi disclaimer ni lang. Mark Nico, si Gob sa naman na nag-ugma. Ayo. Aram mo feeling ko garo ang kaugma, garo private party na isinapubliko. Private public party. Iyo kasi garo duman sa party, may separate pa duman na party eh. Dahil kumaga, private party, tapos in the view of the public people. Oh, yan. Kasi I hope sana duman sa kaugma talaga. Tiglawg ninda duman si mga local artists. I hope talaga na tigtawan nindang break si mga local artists nang talagang matitibay man talaga magtugtog. Iyo si tinaawan nindang highlights. And then dapat si mga nag-perform duman free ang talent fee. Yun lang.
Di ako madara ning gitara, di ako masirit up dyan, tapos mayong bayad. Oh, tapos makanta ka, papakantaon mo lang ang tao, pero may mic mo na sa ato mga tao. Si mga naging guest naman, I think River Maya ba? O Rico Blanco? Yeah, Rico Blanco. River Maya. Tapos yan Mayo naman si Rico Blanco. Oh, yan si Zainab. Di ko kaya masyadong nailing si line up eh. Pero for sure pero may yearly Ben and kasi Ben talagang ba? araw na nangyayari. May Ben and Ben ba? Mayong Ben and Ben. Dahil pinasingit ang Ben and Ben. Aray. May pinasingit ba? Mayo man pinasingit Maya. Maurag ang organizer kang Kaugma Festival. Palakpakan ta. Yes. Palakpakan ta. Woo! Kudos po sa organizer kang Kaugma Festival. Lugod natawan ka mo nin race. Bonus. Kaya yan. Bonus. Kaya ma-take muna kita digdi sa sa episode ay sa sa Baretang Musang na ni. Ako for me, antay ko duman, mapuuna ako. Antay ko duman na sana maintindihan kang tao, na sana ma-process kang tao na dapat si Pondo nilaan na lang sa mas importanteng project. Na sana ang Kaugma Festival dapat gabos mag-ugma. 'Di ba? Although sabihin tayo may mga libreng sakay, pasiring sa Kapitolyo, well, it's given. 'Di ba? Para at least makahakoting dakol na tao. Pero the fact is that I think magayon ang Kaugma Festival to raise as a platform para sabihin ng mga bagong proyekto kang probinsya. Na, magigibuhin kitang proyekto, di ba? Nabako lang during the elections. I think Kaugma Festival will be also a good way na para maaraman kang tao si mga susunod na gigibuhon kang government, kang local government, para mas maging mauswag ang probinsya ng Camarines. Para sa kuya yan. Totoo yan. Dagdag ko lang dyan kay Charby kasi pwede kasing si entertainment na tinawag kang Kaugma, kang bangging yan. Kumbaga magi siyang matahuban kung ano ba talaga ang current na issue mo niyang kang probinsya, di ba? Dako lang nag-iikot mo yan na problema kang probinsya. Pero nalingawan ta because igong araw kayo na event, baka malingawan ta talaga na talagang maintindihan kung ano baga ang dapat na ginigibo kang gobyerno para sa satuya na nangangaipon ng tabang. Di ba? Sarong banggi lang yung Kaugma, let it pass, pero dapat aramon ta kung duman sa ginibo ninda, may priority ba sindang gibuhon or project na sinasabi ni Charby na talagang mamamatayan taas nangangaipo in the long run. Bako lang dyan sa Kaugma season, di ba? 1 week, Kaugma kita. Yeah. After that, mayo na naman. Di ba? Yung man lang yan. Ako ma-comment. Never pa akong nakaano sa Kaugma. Never pa ako naka-attend, promise. Uy, pero insight ko lang dagdag ko lang. Dakulo ang traffic. Ay, sobra. Dakulo ng traffic. So, kadakol na dambangit. 'Di ba? Okay. May comment nga ni duman may sana. May hapon pala nako. Ang Kaugma ba may entrance? Mayo. Libre yan. Siyempre, all paid for by your taxes. Wow. Kasi kung may entrance paid. Yan. Yeah. Okay, kunya ako man matao man ako ning since day pa man ako kaya nakadalan diyan. Kung may bayad yan, pwede makontrol si traffic sana si bayad ka to kunyari gibon man lang kuta na fundraising sa mga di ba? Ito ang magayon na na magpabayad sinda na bakong mahalon kunyari ticket. Kasi kung overcrowded naman ang sarong lugar, pangit naman, 'di ba? Tapos traffic pa nagcause pa ning traffic. Pero kung nagpabayad sinda ning medyo dikit lang, tapos traffic, tuwing maratin. What I mean, may maatiratin mangira dyan, for sure. Pero, kunyari, sinabihan ninda na, pag ining ticket na titaunin do, mapapaduman ni sa araw kaning organisasyon. Diba? Paano pag sinabi kang di na lang kami makuha ng banda, sa babayad with the month, itaumin na lang dyan sa buras. The only actually duman kasi ang L duman sa insight ko sa imo. Di ba kaya pinuunan ta, piyesta, libre. Yeah. Libre magbayad.
Anyway, so so kita dagos na kita sa tuyang topic of the day. Garo na palaba ang topic ta duman sa baretang musang. Grabe to ay. Pero sabi na ni Tim Panaba, garo da first kiss kang bagong kasal. Ayun itong aki pa pala na aki kang mayor tapos hubin pa si babae. Halim mo to. Itong nagluluwas ng dila. Ay, siram. Anyway. So, ang topic ta today is about duman sa pagbitay daw or pag-ibudaan ng money sash. Money sash ba? Money garland. Money garland duman sa mga mag-graduate. O sabi na, babala na dapat maging man ka mo, sensitibo. Sa mga pulubi. sa mga tika po sa buhay sa pagsabit ni nindo ning garland. Sapat isipon man da nindo na ang bako gabos daan na tao pwedeng makabitay ning Saka si tamang oras kang pagsuklot, kung saan mo siya susukloton, dapat appropriate man. 'Di ba? Kasi nabasa ko duman sa post na punan na ba? Sige na, punan na. Ayan. I-dissect na mo ng issue. Ayan. Ang issue naman is, kumbaga, nagiging trend si pagsasabit ka mga magurang ng money garland sa mga graduate nindang ake to appreciate si hard work ang ake ninda for studying hard. Di ba, si mga sakripisyo din ang ake ninda para maging rewarding sa inda. Di ba? Okay yan. Oo. Saka ang back in the days kasi is may garland ba kita during graduation? Kuha. Bakong garland? Ribbon. Or it's either ribbon or itong tigbibitay na may may bako. Itong tigbibitay baga? Garland. Lubid. Na may burak. Ang igwa lang. Hanip yan. Pwede, lubid. Pagka-graduate mo talagang bitay ka na. Siyempre. Inaapod na sashman yan eh. Garland kasi Garland siya. Garland. Ang sash kasi. Ay, garland pala tala sa tama. Garland magiraray. Sa muya ka tong garland sa muya. Ano ba? Ay, may kaming garland ribbon lang ka to. Old school kaya kami. Oyo, ang garland ka to, ang pinakabuko talaga ka to during graduation or during commencement exercise. Itong garland ba nga tigbibitay sa imo nag-aaron ang mga mga dahon ay silver petals. Dahil itong mga petals kang mga tanom. Itong grabing garo huna matunok-tunok man. Color yellow nga ni Dahil mo na experience. Maluya pa lang eskwelahan nindo. May nagbebenta ng arog kayan. Di kaya ako nakaanong arog kayan. Uy, magka-classmate kita. Magkakarolasi pa lang kami Uy, dahil back in the days, pag itong elementary sa high school, may nagbebenta kayo sa luwas sa kang school na itong garland or itong itong may burak siya para at least siyempre, padangat ka man ni mama mo, tataon kang yung garland, di ba? Tapos, mayo ka, maday ka lamang nakasakat ng stage, di ba? Pero ngunyan, ang nauso na daan ngunyan is money talaga, money garland. Mm-hmm. So, talagang nagigiribusin da ng money. Na, ganito, bouquet, di ba? Dati bouquet lang yan eh. Nahiling ko yan na sa Facebook. May nagigibo siya kayan. Tapos nahiling niya nga kasi si trend. Oo. So, pero hapoton ko kamo, sailing nindo, ano ang purpose kang pagsabit kang money garland sa mga aki? Feeling ko para mapahiling na ang magurang mayaman. Tama. So, ayun lang talaga yan, makauyamon. Baka mayaman o baka noy, susulot ko na sa iyo sa graduation mo, pero atyan pag isarong babawiin ko niya. Ipahiling ko lang duman sa teacher mo na tig-uuri. Papahiling ko duman sa teacher mo na tig-uuripon ka ng huna agarutios kitang tao. Bibitayan takampig baranti. Mga bagong Manaman 20 yun yan. Ang 20 yun yan, Bariana. May na 20? 50 naman yan ang pinakamababang denomination ng papel. Welcome to coins inflation, guys. Coins. May na pala si Manuel Quezon. Manuel Quezon di ba nasa 20? Baka nasa coins manggiraray siya. Nagtagas si Manuel Quezon. Nagtagas, naging coin. Nabilog. Nabilog. Pero kasi di ba, what are the other reasons kung tigbibitayan or tiglalaga ning money garland as sarong aki? Kasi talagang dahil ko lang maintindihan kung ano ang mga rasonin na. Kasi baka mabash kita. Baka in the future sabi yun na,
Pobre lang kamo kaya makikamo araw ko yan. Hilang ta ang historial ba? Hiling arangan kan sabi mo ano si reason kan taano na po nan yan. Hiling mo El. Ano sa hiling mo ang reason kung taano na po nan yan? Ano lang yan? Paetox. Actually, never akong nasabitan garlands. Sabitan mi ka man yan. Dahil ka man kaya honor. Dahil ka man kaya ano ka man kaya So, dapat pala honor ka. patal-patalo ka. So, dapat para ano ka? Dapat honor ka para masabitan kaya. Best in attendance. Ang aram ko kaya talaga ka to, sabi ko, ano daw na garlands ni? Ang aram ko kaya ka to, di ba atong pag mag-graduate ka, tas lalagang ka kadigdigaro, Ribbon. Ito bagang ribbon. Ito pala, pag sa cameraman to, para aram na di ba? May aram ka yan. May aram ka yan. Tano gabos kami honor. Gabos kami may ribbon. Ito pala, ay, buray nga pula. Sako yan. Ay, green. Bako ni sa kuya. Bako ni sa kuya. Sa kalabang ko yan. Bako yan. Kakompetensya pal. Iyo. Pero, well, grabe ang ano ko niyan. Grabe ang generations ko niyan. Kasi may nahiling din ako eh. Aside from money, Garland, idagdag ko lang sa topic, na itong, ang awards, Garo, best in Tagaluto. Isipin mo. Itong kadako. Itong sa school, naghahanap na sinda ng mga ning mga awards na para at least ma-recognize ang mga aki para at least Uy, garo. Dati pa yan. Kasi isipin mo, share ko lang. Inot kong award ka to, grade 1, most industrious. Aki, pwede. Pero itong Darakula na mayo ng araw kaya. Putang ina, college ka na, lagan kang best in industry, most industrious. Uy, may share pala na ko sa Indo, kayan. Kang elementary ko, grade 1 saka grade 5. Na-awardan ako, most honest. So, anong grade ka kayo? Ang bugo. Grade 1 saka grade 5. So grade 2, 3, 4, ang bugo. What I mean, mapangirit kasi, sabi ko, ano man ginibong ka honest? Tubod man, baka si kakambal mo man ang honest, nadamay ka lang. Si Tugang ko, ang sa iya katong, kung most honest ako, siya, most obedient. Wow. Iba man. So, sabi ko, hanip yan. Baka bunutan sinangyari ka to. Since mayo kay mong honor, ay, kirak man kaniyo, mayong ribbon, ganito na lang ni Mosanes. Gabos na estudyante. Nagsara ka. Most honest. Pero balik kita duman sa issue. Kung ako sa nahiling ko, kung taan ang magurang sasabit ka to is, imbis na matausin ng kwarta, di ba? Hindi ko aram kung na-experience nila, mga relatives. Pag graduation baga normally, nagtatausin din ng kwarta sa nag-graduate na aki, di ba? Tama. Tapos siguro imbis na isobre o kaya itao lang ning normal, pero tinaonin din ng bagong highlight, di ba? Para sa para ipahiling sa tao na may kwarta. Ang munyan kasi baga ang trend ng tao ngunyan, na-adapta na tong ugali na pagiging show off. Diba? Show off na kita. Data na-adapt. Show off na talaga kita. Iyo. Lalo ang na ibig lang ang ibig lang sabihin ko kayan, habong magpadaog. Kumbaga, lalo na sa kasakitan mo niyang kambuhay, di ba? Mahilig kitang mag-pretend na talagang hindi kami epektado. Pero in fact talagang dehado ka ng dehado sa sitwasyon ngunyan. Halimbawa, let's go back in time. Kung halimbawa high school, nag-graduate ka ng high school. Tapos ang classmate mo igwaning araw ka to. Anong inot na reactions mo? Sabi ko, wow, mayamanon man Ako, siyempre, high school pa lang ako. Maibog. Ito, maingit ka, maara ka. Maingit ako, mahara ako niyan. Oo. Kasi high school ako mayong gusto ko man arog ka yan. Diba? Ibalik ta doon ta. What if kang high school, igwa ka kadto? Ako, siyempre. Magma ka, siyempre. Ayo. Lalo na ako, di mo ako tinataong kwarta ni mama, literal na tao. Siyempre, tinataon ako sa pangaipo. Pero arog graduation. Do you feel proud? Do you feel proud? Oh, siyempre. Paano kung halimbawa,
sabihin ka tong best friend mo. Kasi di ba sa high school or college, for sure, igwa ka mo ng mga friends. Paano pag sinabi sa imo katong barkada mo na, pre, ang sarong 1,000 dyan sa kuna? Uso yan. High school, college. Uso bagay ng libre. Halimbawa, ang magurang. May mga friends ako katong high school daw akong college na pag ang magurang nagtaon ng kwarta sa inda, sinda mismo nag-i-initiate man libre. Kasi they are thinking, it's a free money. Oo. Kasi regalo eh. It's regalo. May sindang responsibility to keep it, to whatever. Kasi, aram ninda, free money to eh. Splurge. Yeah. Oo. So, pwedeng araw ka na maging thinking. Tinaki. Iyo. Ako siguro siguro ako bilang sarong aki, pero masusupog na rin ako. Kasi you grow up on a values or siguro you grow up on a understanding. Kasi ako ang pagkatao ko, garo may kind of anxiety ako eh. Garo may kind of iniisip ko muna sasabihin kang ibang tao before I do something. So siguro kung halimbawa mag-initiate ang magurang mo na, uy, aki ko maridig dito, tabibitayan takang 1,000. Ano ba gayan? Garo pantumina. Bibitayan ta, pasakatan ngaya. Sabi ko, ano muna lang siguro. Garo itaw mo na lang sa kuya after. Kasi garo makasupugon man in front of my classmates na, ano man yan? Garo pinapamuka ako lugod sa inda na mangyabang kang pamilya ko. Depende yan sa maturity na igwa ka during that time. Pwedeng nasasabi mo yan kasi nasa edad na kitang arog ka ni. Pero you'll never know sa edad mo, hubin-hubin ka pa. You will feel the same. Kasi, syempre, whatever kung anong tinaw sa tuya ka magurang ta, whatever it is, ma-feel mo talaga na, mauugma ka. Diba? And also, you don't have control over that. Kasi high school, pag sinabi ka magurang marug ka, you don't have control to do against it. Diba? Pag sinabi ka magurang, gigibuhon mo. High school ka, isay ka. Diba? Pero ngunyan siguro may stand ka na, may igwa ka na sa diri mo ning principle sa buhay. Kaya nawiwi mo ang mga bagay-bagay. Pero ako sa hiling ko kung ginibo yan sa akong high school, ngayon man ako magiginibo, sabit niya yan sa daay. Kung may isasabit kami. Sabi nga Danitin Padaba, ang binibitay na sa inda, tinarahing dulce. Oy! Speaking, kasi may mga barkada ako digdi sa graduate kay mga international student. Graduation day kang Saturday. So, ginibo ninda, nagsarabitan din sila ng dulce. Anong dulce? Mga childhood na dulce. Itong Max. Frutos, itong Viva, tapos itong White Rabbit, Max, yan. Tinarahi talaga ninda para mag-ibong garland. Nahiling ko yan. Tapos doon yan, pwedeng pabakal Max. Pabakal man po Max. Diba? Yan, dulce. Totoo yan. Chichiria pwede. Tisitig preso. Charby sa Indo, pwede yan sa sa ESMA? Sa Santa Monica? Oo, na magsabit ni Manny, Garland? Dai. Kasi Catholic school eh. Kasi di ba nag-graduate kami, mismong simbahan. Sa mismong simbahan. So, baka nagpanik ka, LD mo lang aram. Catholic school kaya kami. Nagpipila na, nagko-communion na. Tapos nahiling ni Paddy, i-offer mo na yan sa simbahan. Diba? Noy, 10% kayo sa simbahan ha. Sana. Ostya! O i-offer mo yan. Magkasala na lang po ako. Uy! Day man. Pero kasi sa Catholic school, I don't know they're gonna allow that one. Pero I think pag mga private or mga public or mga private school, pwede nilang gibuhon yan. Pero sa kuya, in my own understanding, in my own opinion talaga kasi, is pwede manindong dainan lang ipakabulgar. Di ba? Kung if you wanna prove something na mayaman ka mo or whatsoever, di magbakal na lang ka mo ning dakulaon na camera, DSLR, di ba? Kasi back in the days, kapag nag-graduation kami, pag nahiling ko ang family ko, pag nahiling ko ang classmate ko dati ang family, may DSLR, garo feeling ko tangina mangyaman nila eh. Di ba? Samantalang kami point and shoot, nagluluwas mga 3 megapixel pa. Pang wallpaper pa sa cellphone mo. Ipapaprint mo pa naman sa mga 2x4 na mga argument. Ni Punggod day mo mahiling. Di ba? Si mata mo day na mahiling pag pinaprint mo na. Di ba nauso ba yung ganito? Kang college kita, may nagsabit ba sa sa mga kabatch ta?
Ngayon man, di pa kaya uso ka to. Oh, Di pa uso. Ibig sabihin ko yan, pobre kita. Pobre. I think ko niyan kasi is, garo pasirikatan. Arugan sinabi talaga ni Christoph. Kadakol ng mga panahon na, or kadakol ng mga bagay na kung saan, pasirikatan na kita. Well, there's a social media kasi. Di ba? Garo, since nagkaigawa na ng mga Facebook, nagkaigawa na ng mga Instagram, you want to look like something na garo nakakaangat on social media. Pag pinicturean ka, naarog ka to. Feeling ta kasi ngunyan nowadays, entitled kita on something. Mm-hmm. Naday mo man aram kung anong entitled mo. Di ba? Habutang feeling ta na agrabyado kita, habutang feeling ta na tatapakan kita, habutan na naaangatan kita. Di ba? Kaya baga nauso na si anxiety kasi pinipressure mo sa diri mo into something na dahil mo man kaipuan i-pressure sa diri mo. Like sa career, we always compare ourselves. Alam mo, sa graduation, kin topic tangon yan. Kaya ninda in-encourage si mga magulang na maging sensitive kasi si mga aki ngunyan aware na pag mayo sinda, 'di ba? Iko-compare ninda si buhay ninda duman sa buhay na igwa, which is maaaraman ninda na day sinda araw ka to ka well off. 'Di ba? Taano si ibang aki igwang araw ka to, si magulang ko day maka-provide ka to. So duman na malaog si maisip si aki na ay araw pa lang kami kani, di ko deserve na araw kani. 'Di ba? Yes, tama, 'di ba? Garo nakakaigwa ng mindset ang sarong aki na garo, my parents are not providing me well because mayo akong arog kadto na arog kang ibang pamilya na tigsa sa abitan ng kwarta. So, DepEd or siguro mga schools, siguro makigwa kita ng mga regulations of doing that, di ba? Mm-hmm. As practice. Na kasi minsan talaga nakakaano man garo nakakasudo kung isipon duman sa mga taong maimaning kaya. And then sa pagsusudo na to, garo nagbaba ang nagbaba ang paghiling ninda sa sadiri ninda because they can't afford. Paano pala kung pag-abot kang panahon na gabos pala igwanan ng kwarta? Paano si sarong aki na mayong bitay ning arog kadto sa iyang graduation? Di ba garo mafe-feel mo? Di ba habo mong mamati sa sarong aki na bilang sarong magurang garo din nagkaigwa ka ning pagkukulang sa aki mo dahil dahil mo sinda ma-afford ng arog ng mga bagay. Totoo. Saka, sabi ko nga init kang inot, tinatiming dapat ang mga arog kaya depende sa oras, sa sitwasyon. For example, masakat sa stage, di man necessary na dapat makaarog kaya ng aki sa stage, di ba? Tama. Kasi that's not part of the ceremony nor requirement pagsakat sa stage. Di ba ang requirement, kung may ribbon ka, may honor ka, iyan ang pinrovide ka school, syempre yan, to acknowledge your hard work through that recognition, medal. Pero money garland for what? Yes. Diba? Tama. Actually, para sa kuya, ang mangyayari ka ni pagdaiyan na pundo, mapara padakulan na yan sa susunod. Iyo, tapos, haralaban baka naging kapa. Iyo, ang sunod kayan, pwedeng ang sunod kayan, pwedeng yung susi na ng kotse. Diba? Or, pwedeng give, kunyari, lagan siyang mga check-in Karon kayan. Diba? Paanuhan na yan ilunin do. Titulo ning daga. Pagdain niyan pinundo ang mga arog kaya na pangyayari. Para ano pa yan? Well, kapag di nagpundo, ang ibibitay ko sa aki kumuhon. Biribit-bit niya mohon kan daga. Ako nga ngayon pala ako naisip ko, ano daw kung, aram mo to pag sa nanggagana sa sa mga jackpot prize, itong cheque na dakulaon. Marong gani pamabitbit ko. Pasirikatan diba, pasirikatan naman pala ni. Baka po ng payining challenge, garland challenge, money garland challenge, graduation challenge, di ba? Which is nagkakaigo ng social pressure ang ibang tao. Hirak man ka mga pamilya na di man kaya. Di nga ni masolusyonan kang local government ang problema ng pagtios sa sarong sosyedad. Mararog pa ka mo ngayon. High school, college, whatever it is, after graduation, di ba? Kasi, di ba, imbis, may mga, siguro, nakaka-relate ako doon kasi may mga tao na very insensitive kasi iniisip nila, graduation, di ba? To show, to reward, to recognize hard work of the student. Pero ang ibang estudyante ang iniisip, after graduation, di ko aram kung mapadagos pa ako through college or anong gigibong ko after. Diba? Yes, tama.
sinda nag-enjoy kasi may kwarta, sinda ang ibang college nape-pressure na kasi they need to provide for their family na. Then hindi aram kung sa insinda mako akong Sen mapuon. Yeah. Yes. Yun yung struggle. Ayan, so ang issue mo niyan, dapat ka mo, maging sensitive ka mo. Dapat, di ka mo magparagibo ng arog-arog yung mga pasikat. May kwarta ka nga ni, may ka man award sa eskwelahan, mas maray na itong matali. Daw mayong kwarta, kaysa man may kwarta, pero patal. Tama. Diba? Tapos sasabihin kang iba dyan, inggit sana ka mo, putang inanindo. Podcast Public episode. na lang po. Kaya yan. So, well, for me, ang message ko lang sa mga maarabot. Sa mga kanatong natics na nagdadarangog sa Tuyang Podcast. Pasalamatan ko kamo muna gabos na nagsusuporta sa Tuyang Podcast. Sa mga nagdadarangog sa Tuya sa Spotify. Yan, thank you so much. And siguro igawa na kita 365 followers on Spotify. Wow. And dakulang pruweba na dakul nagdadangog, dakul nagtutubod kan sa Tuyang inisyatibo na pag-ulayan ng mga bagay-bagay na pwedeng makatabang sa Tuya bilang tao or pwedeng depende naman sa indo kung anong pag-intindi nindo. Dahil nga digdi sa ginigibo may disclaimer kami na na may man po dahil po kami konektado sa anuman na organisasyon, may kami pinapromote na politiko or politika, ang gabos na pong inigaro base lang po sa samuyang eksperyensya. Di ba? Tama. May may papasalamatan ka mo? Uy, promote pa lang kita bago kita magparam. Alright, i-promote ko muna sa mo yung negosyo kan sa kuyang tugang. Kung ka mo dyan, maapod ka yan. Mapashare ka mo dyan sa M Plaza, sa may Borahat, Capichi. Yan. Tapos, yan, sa mga taga Mariners man, igawa man siyang branch dyan sa Mariners Institute Hotel. Dyan sa Hotel kang Mariners sa Panganiban. Igawa siya dyan. So, yan. Check nindo, Capichi. Yan. May may discount? 10% discount. Sabi nindo, mahiling nindo ako sa podcast. Tapos screenshot nindo ni. Oy, diba? Gusto mo yan. Yan. 10%? Wow. Dakulan na yan. Discount. Yes. Kung sanggatos, nabenta na. Kaya kung ako sa Indo, perme ka, maglaog na ka mo digday sa group chat me. Ardash, taga Bicol. Mga kiyuyop ka mo. So, dakol pa baga maarabot na mga di ba? Benefit ang pag-attend or pag-attend. O sa kanya pala yan, i-promote ko man po ang ang Zikiel Cottage sa Kagliliog. I think 500 lang po ang overnight. Bako po yan resort na dakulaon. Garo man lang po yan pasakaw, pero bako man po kadakulaan. Pero po, dahil mo na kamungo niyan pa-reserve duman. Tama palit po na. Pag sinalabay ang sa inong buday, magatol po yan. Diba? Saka promote ko lang po dyan ang may po-promote pa ba ako? May pa lang ipopromote. Yan. Follow na lang nito kami sa Taga Bicol Podcast. And syempre kung may bot ka mong ipa-promote, yan, isa lang nindo sa samuyang podcast page. Podcast page. Sa samuyang page. Yeah. Yan, babasahon mo yan sa samuyang mga maarabot na episodes. Yan. Uy, si sabon ni Agum mo. I-promote ko si Agum ko. Si Agum ang pre-promote. Promote ko lang pala ng dishwashing liquid na binibenta kang Agum ko. Yanas Dishwashing. Kung gusto nindong magbakal, i-message na lang nindo si Agum ko or i-message nindo ko para maaraman nindo kung ano ang account ni Agum ko. Yan man sa natabi. Salamat. Amunayton. Grabe man ang marketing kani, masakiton, ma-message digdi, ma-message duman. Dapat one click away. Dapat click the link in the comment section. Ganon. Yeah, dapat ganon. Ang may link po ako dyan na pag-click nindo, mahagad po ninog donasyon muna bago bakal. Ay, simbahan. Ay, nako. So, yan, bot ko lang pasalamatan din, i-promote ko din. Day ko aram kung mapadagos pa ni, kasi day daan na recover ni Teen Padabaan sa iyang podcast, the original podcast. Taga Bicol Podcast lang, Taga Bicol Podcast lang nakakaaram ka, yan, ang community ta. And also, I hope na sana may magruluwas pa ng mga Bicolano podcast na
magayon na dangugon na mapagkukunan ng mga idol. And aram mo, gusto ko talagang i-guest si Kuya Renan sa sarong podcast episode. Oo naman. Comment din daw, Kuya Renan. Oo, mag-rebook kita kay Kuya Renan. Kuya Renan, please. let's go Kuya Renan. Saka kung may buot pa kamong gustong i-guest din sa Taga Bicol Podcast, sabihin nindo sa mga workout tanganing matawan tinda or masendan ta sinda ng mga invitation. Araw ka ni. Mga kanatong natics. Kung isay man ang maka-message ko, Kuya Renan, magpapayag, tatawang ko ng 1,000 pesos. Wow! 1,000 pesos yan! Ako na bahala Paano pa nagsingil si Kuya Renan? Paano pa nagsingil si Kuya Renan para sa kanyang guesting? Siya na din bahala. Siya na din. Sige, dagdagan ko yung 1,000 pesos ni El. Libre kape for 2. Wow! Saing ka na. May 1,000 ka na, may pangkapi ka pa. Dagdagan ko, libreng palit. Ayan Kuya Renan. May pakita. Challenge ko yan sa Indo, mga kanatong natics. Kaya nindo yan. Yan. Tama. Dapat ang invitation nila, Kuya Renan, pwede ka ba magkape? Yan. Di ba? Ayan. Open ka ba? Open-minded ka ba, Kuya Renan? Kape tayo. Yes. So, we'll see. Kadakol kitang mag-inadang mga insights pahali sa mga Bicolano content creator. Sana magdakol kita sa community na sana mapag-ulayan ta mga bagay na pwedeng makatabang sa pag-asensokan sa tuyang banwaan. Bako ito bagang arano na sana. Yan, shout out! Shout out muna sa 4,000 viewers. Woohoo! Shout out sa Indo. Marepa ka mo, marata pa. Shout out daw, sabi ni Brownie. Dagdag ko pa lang sabi ni Mark Nico Subago, dati bakong araw kayo ng Kaugma Festival, may mga culture and arts na mga events na naka-highlight sa mga taga-Banwaan na sakop kang Kapitolyo. May mga trade fairs pa yan na pinagtitinda ang mga products kan Banwaan. Ngunyan, garo puros na lang concert. Not sure. Haha. Bye! Hindi po si Bon! Hindi naman po si Nailos. Hindi ng podcast.